Aye, ngokora ande, igo ntete gotebia Nyaboke. Ika nagokore pi rero. Aye nda ngokwabera. Ika ngokora pi. Aye ngokwabera. Ntete ngotebia iga, rero rero nibe riomoerio. Iga aminto, naende iga inche omomura Igo omogosi iga. igakwania nkombata. Iga timaeti nki korusi kwarusi bwogo Kwabiaretwe okareta igaa. okanyora iga. Onye kende kwarusi bwogo okareta okabeka igaa. Kwabiaretwe Erusi oro okanyora. immediately. Rero tori goeta, na riria nakwaberete, enakwa Nyamusi abe tatoka igaa rero rituko ria rero iga Nyasaye baba orima, okobonga ande. Nyamusi ning'o ase obo? Nyabu Nyamusi moka mokaye momura ominto, omonene, momura omino omonene. Okonyoma moka? Mokane ke okay, mokane bono okay. Okonyo. Inko ekero nanyomire. Inyora tata abaiboretwe, mama akaiborwa, oroche, aye okaiborwa. Buna banyorete ntokomanya, bono aye ntaete todiri naye ontebie naki, naki ontebie ng'ende bwoye. Ntaete ngotebie iga, Nyaboke ntaete ngotebie iga gochakera bono iga, onye ti Nyasaye manta nsibiri pi korwa iga nsibe minki na mirere, Inche namoborete iga gogotebia. totakeri gotacha iga, Abwo minto. iga otake torore gochia aria enda, iga torore ebi- Nogache, ebiro maega. nogache. Ning'agachete iga ase emenyete iga minto onde. Noagache. Inche omokogoti nindora nde nkore kende gionsi Kwanyomire. ngokora iga, nindora ndugere ense agesieri. Hakuna. Eba nkoruga ande ng'areke ense agesieri iga Sechi minto. tingokoa. Tende ngotebie iga. Sechi tingokoa. Rero, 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 rero. Eri nario rituko ri'omoerio rigokorora iga. Nyamusi atatogeti, ngokokora ande pi. Maete omanyeti Nyene gento ogosibwa okogamba. nkoru, na inche nsi- Gento okogamba tomanyeti aa. Aye tiagotebia iga Nyaboke. Gento okogamba tomaeti. Omanyete ore omoiseke omonene lakini ndoche ng'a nkwatwengeire nkotwengerwa ase efamiri eye iga bono iga, nyigwete ng'a bono inche kwang'ikire iga. Ekero bakogocha kondwania iga ko iga. Omanyete egento nkere nakorangeiri, tingokorangeria bosa, ekero nakorangeiri nkobore ng'aki esabari eria tware koenda nkoenda tore rero. Mama tiga ngotebie, igoro kero gwachiete town, ninche ase ntwatigarete aa na Nyambeki, momanyete ase twachiete? Yaya inche nkomanya ande ko nabatigire isiko. Igoro togatara, ekero twatara, Nyambeki ase naro ang'irete ang'irete, ekero twatara tokagenda omochie gete, omochie oyio, abanto nkomana barenge. Omomura iga na omoiseke. Aro togatenena kobapima, rende bakoumana bagakora ki? Bagakora. Ekero bakora nyambeki buna atakari, akaimoka, akagenda kobaboa inki bagokora ki? Bakobuna. Omoiseke oyio akabwata ere akerundia agatotiga abwo, tatokwaneti ere nonya nogotokwana. Kera ere agenda intwe rende inche ngasuka ang'e, togakwana togachaka komanyana omanyete tokamanyana. Ekero twakwana, ngacha ko realize omomura oria kware gontebia nere. Hai, omomura oyo nare gogotebia isaboki? Ee, gose isaboki, mpaka agatotebia abana bamwabo bonsi buna bakorokwa oyomo mokaye oyonde nyaboki, gose mwabo oyo gwantebetie mbatato bare. Karate gaki. Yaani bono yaikeire mwabeire abatari, ko nabatigire isiko aa motaeti go motaeti gotang'eki. Yaani mokoruba mogoetanana emechie motaete komanya yaani ebinyoro bionsi pi gosii mbirebi. Bono gaki mama gaki, tai inche enyamba eke onyimogete, ngai amagoso ane are gaki, ngai amagoso are amagoso ane are. Eh, naki baba? Ke, naki baba nore buya iga? Naki okora mama korima ano obwenerete gotoka? Eh? Naye taigo omoiseke nare nkorigia. Omoiseke? Ee, rafiki yane ekamioka Bono korwa rende, oye aria bono nere nkorigia. tokorayerera amang'ana twaramanyana, eh? Aa, nkorokwa Nyambeki. Nyambeki. Ngai naki obarirete iga konya omobaso ore? Eh? Yaya. Omanyete omwana buna aye, na tobwenereti gotoka gusii aa, obwenerete gotoka ng'umbu. Ase na Canada, naende na Saudia. Eh, aba mbuya ore baba. Echi chionsi naretire oo. Kwaretire? Mpaka nong'arete smart iga? Buna ndi iga lakini bono omoiseke oyio nkorigi, naigwete ngocha mama aroche kaini. Aye Omois- kwamororire? Omoiseke kwarenge korigia? Ee, okorokwa Nyamusi. Omoiseke okorigia, osirete gose gwatoma? Yaya timotometie iga nse igoro bwoye ase okonyora anyuomire, bono agateba naroche kaine ebinyoro ebi mama. Naki okondocherete emaiga. Omwana naro omosike narotire mboka, tingare korurugura mwamachoge. Naruete korurugura akobeka ebinto biane. Kingotirimboka rikori eri goika, omwana narotire mbogochia. Omwana okorora naende nabo achandegete sana. Nere oyio aye. Enchera namoroche nonya appearance, arenge estyle gete ogokwana obotaka, omobere oye gotioka obotaka, eh, bono yachandegete, ng'aratire mbogochia maate igaa rakini. Namanya ng'aki ng'aki arogorora ngochia komokwanera, naki baba. Tata agakira pi. Nere oyio nkaigwa nachete gochia. Omwana oria. Noroche ase asoete. Ah, omwana oria naroche atirimboete Jumatatu. Lakini tinachi komanya ng'aki nde yagenda Jumatatu. Ngacha nkarengereria ng'aki nabo arase kogenda Jumatatu ebate, sinamanyete iga aria. I think nwachete gochia. Bono If naki I'm not ngokora wrong. onkonye kong'orokia ase ayio asoete gochia. Oo, naye kwarenge? Nki okorigia? Naye ngokwana naye baba. Nki okorigia? Nko, nkoruruguru ga nkoru, nkorugura nkoru. Gwacha gokora ki iga? Nare gotirimboka gochia maate iga. Nomanyete ng'a chinsa echi nechimbe chinsa chiane chirakorome. Nki gwatagete? Nki gwatagete nki gwatagete gocha mwane? Kende, kende nkeiyo natebia. Aye ning'o? Nyamusi. Nyamusi, korwa aye? Korwa ekenyoro keria kia moino. Ekenyoro kiao nki ng'aki kiaba bakagwacha bakang'a iga? Yaani togosoka omosubati omosubati omonene ng'a bono igo otambete iga ogosani mokama Tiga ngotebi iga ase nonde iga ase eng'encho nsigete rioki rioki tiga nsike tiga nsike mama mbaioga na tata mbaioga iga na mokaye onde taiya nyamusi abe tatoka Tiga ng'ende gochia mwa Nyamusi iga iga, mocha rero rero riguete iga atatogeti, nkorora tore nki ngokorera. Tiga narigereria nki kegenderete tore koroga. Omwanya korwa mwensi mwana montigerere. Nki nkorora tore aa. Mwana mbare mwensi montigerere. Tari ng'a na enakwabera omaete. Aye ngoko ngokomiga ngokomiga ande. Aye nenda diri nayo kumi. Abanto abanene oruchi bwogochete iga igo otambete iga, okarangete etuki. Ene yane. Moroche bono buna akondama, akondama, akondama ng'a nkarangete etuki, etuki yane tiyakora eh, yaani nkonyore nari tokororana naye, inche narakwanire. Inche tindateba nobwate amagoso, amagoso nokobatiga isiko aa. Mwachaka goetanana, mwachaka gosora-soria. Mama ngokoboria inde, ngwachete okanyora kende nkeigo gekorire, gose getakoriri? Tari ng'a getakoriri. Ngwachete Inwe okanyora nabana abaiseke, inwe nabana abaiseke, emobwenerete gosoka korwa with permission, ense yasarekire. Ekero bono mwaetananire mpaka mwachire, mwaumerete mong'ina onde oro ere ororo. Intwe ndomoumereti. Bono, onye moumereti mong'ina oyio mbuya sana, omong'ina oyio nere ntagete mogende moumerane nere. Nere okonyuoma gose ng'omura oye okonyuoma? Karatiga. Omong'ina oyio nere ogokwarigania bwoye, nere ogocha koba nyoko biara. Bono ntegererete. Tegochaka kombi, tegochaka gochenchia ekieni. Mama, bono amagoso ngai are okogenda oo naki okwogera iga? Omanyete inde iga ntegerereti rikuba riane, kwamanya gocha, mwamanya gocha gochaka kong'ana kong'edekia. Na ebo problem mwakorete, nainwe baba ekero nkobatebia iga, tira ekina na etabia endugu, onyigwete? Eh, kango bono gwacha igo ng'a ase nakoboria ng'aki eki okorokwa ntebie erieta. Omwana oyo nachete komokwania inse aa. Akamanya kong'ira, akwasangereretie, agakira namadharau ase erigete. Nachia komanya omwana oyo naki akorokwa, naende bono nachia komanya ng'a yasoka gochia. Eh. Bono omanyete ekero omonto abwate stress, toriko tari konyora ngaki chiogotena akwane nomonto. Aye nonya notware stress baba, lasima okwane abanto. Gwatebia omo gwa explain ng'aki, mbwate obokong'u gete na bokong'u gete iga, nkonye. Bono ochire omwana oyo noetete ense aa, aitire, eh, are ekebusa kioka, eh. Agotioka obotaka boka, bono ng'a namokonyete ng'a eh. Nabo kware komokonya lakini tarochi buna aye nomokonye. Bono Nkai rende okorwa nere inche. naikare oboramo omochie oyo Diki, omochie na Diki rogokorosia riri. Eyago gose Iga ekoigire. aya babere DNA esayona chakabere chakabwatire Kisumu genda ngachenchia ekoiri bono siku hizi ekobwata mpaka minto nong'igwete eh bono eredio eye natakonyora amatanga mate nsa noo egochi gokora eburudika ase na baba naende enchera nakororire nabo orase nakorekana nabo oratware ebinto eh natakonkuna epaundi iga ngotere ekenyoro ekegima eh naende ndari ng'aki. 2027 ebunerere buna aye. Rende bono iga nimbwate ebesa bono iga timbwati. Baba ekero odraseti buya iga, oborwe aye ebesa. Timbwati. Abaisia bogochia ase tiktok iga bagotomera kende. Bono iga timbwati ebesa. Nobarirete buya iga? Nobarirete buya iga? Aye nobe omotaka bori noaore enchara, eng'ina noaore enchara aye. Ng'a Ase bono iga timbwati kende iga nonye epaundi rende egento kia abagaka, ngotura amate ng'aki pu! Nyamusi ochie buya, na 2027 naye ewomen rep. Nkorokwa Nyambeki. Nyambeki. Bono rende gaki, 20 bob gaki nekobori.